皆さんこんにちは、ギャリバンゲーム TV のギャリバンです。それではソングオブホラー始めていきましょう。ニューゲーム、オルゴールだね。壊れてるのか。なんか出てきた。ドライアイスみたいだけど黒いな。植物っぽいな。98年、結構昔だね。でもいい時代だったと思うよ、98年ぐらいはね。ダニエルのアパート。ホームスイートホーム。お、もう動かせるみたい。なんだこれは。今日は金曜日で帰ってきたばかりだ。外出する気にはなれない。愛用の懐中電灯だ。アウトドアではこいつに何度も助けてもらった。これ帰ってきたばっかりでライト消すのもあれだよな。お、なんかあるぞ。この写真を見ると楽しかった日々がよみがえる。こっちは、あ、正面は洗面所か。トイレは悪臭を放っている。いつも通りだ。これ以上行けないんだね。なんか郵便受けになんかないか。これは調べられないのか。じゃあこっちだ。レコードを飾ってあるの。日曜はこのソファーでのんびりジャズでも聴こう。うん。これは俺のビデオテープコレクションだ。ほとんど西部劇と刑事映画だが。テレビ、さっきのオープニングの画面ってこれか。次の X ファイル楽しみだな。自転車がある。じゃあじゃあこれだ、これこれ。もう乗ることもないから処分しないとな。これは、このピザは最高とは言えないが腹は満たした。で、これはなんだ。植物。くそ、今日もカーテンを開け忘れた。このかわいそうな植物はいずれ枯れちゃうだろうな、うん、くそくそ、いっぱいだね。ゴミ出し忘れてたか。ん、何の、何のスイッチだ。飲み残しのコーヒーだ。金曜の夕方くらいは違うものが飲みたい。キッチンはピカピカだ。当然だがな。まあいじってないってことだよね。これは、腹は減ってない。それに今週は食料の買い出しもしてない。まあ一人暮らしだとそうなっちゃうよな。まあ俺はちゃんとやるけどな。さて、もう一つがこっちか。入ってないね。うん、電話か。俺の80年代のレコードコレクションだ。来月あたりにはレコード棚を変えるかもしれない。ちょっといろいろ見たいんだ。ちょっと待ってくれ。出ればいいんだろう。分かってる。ソフィー、またこの写真を飾れるようになるまで何年もかかった。ソフィーっての奥さんかな。棚にはいろんなものが詰め込まれている。このアパートはさすがに狭すぎる。まあ俺もそうなんだよね。コレクションがいっぱいあるからさ。これはいい。ああ、電話に出なくては。もう電話に出るしかないんだな。オッケー、じゃあ出よう。Hello.Got a bit of a major emergency going on here. Oh,
You're joking. Friday evening, and there's an emergency? Oh, yeah. This is serious business. Sebastian Husher is nowhere to be found, and his manuscript should have been at the office by Tuesday. He won't answer his calls, and he hasn't shown up at his office at the university. He's vanished into thin air. Oh, don't screw with me, Etienne. Call him on Monday or send a courier for him. I just got in the door less than 5 minutes ago. I go myself, but I've got to attend Albert's performance in half an hour. Plus, Husher's house is closer to your place than it is to mine. Come on, man. The sooner you go, the sooner you'll get back home. You're going to owe me a big fat favor. Whatever you want. Write this down. 4 Abbott Thomas Road. In the old housing developments along Highway EB-15. EB-15? Good God, that's out in the sticks. I plan to take a few days off after this. Well, we'll talk about that once you find him. Oh, and if he gives you the manuscript, don't show it to anyone. And don't go selling it off to the highest bidder. I'll see what I can do. We'll ring you up when I get back. Thanks, Dan. You're saving my skin. Again. Another Friday evening and I'm working as an errand boy. I suppose they're too important over at Wake Publishers to come looking for jolly old Husher themselves. Shit. Even I should be too important for that. Though I mustn't overstretch my complaints. Rising from my lot as a drunkard and financial ruin to that of an errand boy is actually quite an improvement. If only things had gone a bit better for the company, or I'd got on the wagon a bit sooner. Damn, Sophie did the right thing when she divorced me. I would have divorced myself in her place. Daniel Neuer, the bloody alcoholic. Chin up, you. That is Daniel Neuer, the bloody ex-alcoholic, after all. Wake Publishers employee by day, Wake Publishers screwed over lackey by evening. Even Friday evenings. But if I could find Husher, I have a feeling my status at the company would rise quite a bit. After all, he is the publishing firm's biggest star. Let's cross our fingers and hope he's home. ここがハッシャーさんの家か。結構大きいね。シーソーがあったり、ブランコがあったり、すごいな。結構俺細かいところもね、すごい調べるから、多分時間かかると思うんで、皆さんラジオ的に楽しんでください。さて、ここは帰るわけにはいかない。ハッシャーの居場所を見つけないと、エティエンヌにどやされる。これは三輪車だ。ハッシャーには子供がいるのか。遠くでワンちゃんが吠えてるな。正面玄関が開いているのに通用口を使う意味はない。ん、 L2 で走れるな。お、なんかあるぞ。新聞だ。先週逮捕された殺人犯が一面を飾っている。開いてるじゃん。 Hello? Is that music? I'd better take a look. 悲しげな音色だね。光源、キャラクターはそれぞれ独自の光源を所有している。光源のオンオフには以下のボタンを使用する。オンにすると光を照らす向きを調整できる。方向を調整するには以下を使用する。 R ボタンね。光の向きを調整することで特定の箇所を照らすことや、キャラクターの目の前にいないオブジェクトにもインタラクトすることができる。光源は尽きることがなく好きなだけ。ああ、これはいいな。電池とかな。ブレアウィッチ前やったやつの時は光源があったな。よし、ではどっからか。これはなんだ。警報は切られてるようだ。もし作動したら言い訳に困るからこう突こうだ。ちょっと入ってみる。
トイレだな。禁酒してからはだいぶまともになった。ソフィーをデートに誘って、おい、しっかりしろダニエル。ここはここまでだな。よし、これは旅行ガイドのようだ。そして時計は12時を指している。修理しなくていいのだろうか。ずれてんのかな。まあ夕方っぽいもんね、この時間。服が多いな。誰か家にいるのか。ここは、いや、音楽が聞こえてくるのはそっちじゃない。これは気が滅入るような絵だ。俺だったらこんなのは絶対に飾らない。額縁に飾られた写真の多くにハッシャーが写っている。他の人たちは家族だろう。他に調べるものはないのか。この先って妙だな。なんでこんなにスーツケースがあるんだ。ここか、聞こえてるの。ああ、聞こえるぞ。こんなに賑やかな家だからな。エティエンヌの電話に誰も出てなかったのも不思議じゃない。まあ、少しずつちょっと調べてね。これは鹿だ。この鹿の頭は俺とほとんど同じ大きさだ。すべてハッシャーの著書だ。全部書版に近いね。わし？酒のボトルが並んでいる。俺の人生をめちゃくちゃにした犯人だ。まあ、アル中になっちゃって離婚しちゃったんだよね、奥さんとな。歴史や美術の雑誌だ。特に反感を持っているわけではないが、俺にとっては死ぬほど興味がないものだ。この植物はほとんど枯れてる。最後に水やりしたのはいつだ。なんて美しい。きっと素晴らしい音を奏でるだろう。ヒムロ、日本製かな。こっちから聞こえるな。レコード、いいレコードプレイヤーだ。年代もんだな。この部屋から聞こえるけど、まだ全て調べてないからな。ドアノブになんかついてるか。装飾用果物か。陶器製の高いやつだ。貧乏だと思われたくないんだろうな。食卓は整えられているが、塵が積もっている。みんなどこだ。本と食器が同じ棚に。随分と雑だな。随分汚れた鏡だな。ここは？全容をこう把握しておくのも大事だもんね。ここはなんだ。あ、いけない。音楽が聞こえてくるのは逆方向だ。一体誰がオルゴールをかけているのか突き止めなくてはか。これ何ですか。マッチ棒だ。この家に火をつける理由はない、今のところは。お、階段のとこに出たな。No, the music isn't coming from upstairs. やっぱりオルゴールのところを突き止めないとダメなのかな。ここはってことはさっきの部屋につながってるってことだよね。あ、こういうことね。ってことはさ、もう一つ入ってないところがここか。ここは入ってないね。誰なのか見当もつかない。すごい量の本だ。
歴史小説だ。読めば面白いだろうが、俺は新聞の方がいいな。カメラか。まあ偽物かもしれんが。地球儀。これを、もしこれを壊したら、孫の代まで借金を負うことになる。やっぱ光源があるといろいろ見られるね。ノワールものや警察ものの推理小説が占めている。これなら俺も好物だ。文法書と参考書だ。ハッシャーが執筆時に使うんだろうな。俺の机よりも汚いな。日本の刀だ。あのくだらんアニメとやらのおかげで、最近は日本かぶれが多くなった。引き出しがつっかえて開けられない。あとはではオルゴールの部屋かな。よし、じゃあ行こう。なんか鹿の目が光ってねえか。大丈夫か。ちょっと怖いぞ。キラーンって光ってる感じがするな。さて、では入ってみるか。ここね。ドキュメントとアイテム。調べることができるアイテムを発見した。アイテムを調べるには以下のボタン、丸ボタン。裏側を調べるには以下を R ボタン、R の、まあ、スティックでね。入手したアイテムやドキュメントは以下のボタンでいつでも見ることができる。アイザック・ファーからの1通目の手紙。ハッシャーに宛てた手紙。作家の屋敷でダニエルが発見した。1998年1月8月1日の消印。セバスチャンへ。元気にしているか。正直に言わせてもらうと、私たち全員君の最新作が完成するのを首長くして待っているよ。親愛なる友人である君に頼みたいことがある。この手紙と一緒に私たちが最近購入した骨董品を送った。興味深い彫刻が施された豪華なオルゴールだ。装飾の職人技も素晴らしいが、私の目に留まったのは他の特徴だ。耳にと言った方がいいかもしれないな。メロディーだよ、セバスチャン。とても変わっている。ぜひ自分の耳で聞いてみてほしい。今まで聞いたことない曲で、楽譜、さらには曲名や作曲家までも探したが何もわからなかった。どうしてもこのメロディーが頭の中から離れないんだ。このオルゴールとその不思議なメロディーに関する情報を集めるのを手伝ってくれないか。いい返事を待っているよ。心を込めて、アイザック・ファーバー。追伸、オルゴールに関するちょっとした情報を見つけたから、それも同封する。宛先、セバスチャン・ P ・ハッシャー、25、アボット・トーマス・ロード、4。Interesting. なるほど。なんだ？ What the? 何？ How can there be a door there? 取ってつけたようなやつだな。レコードがまたあるぞ。レコードプレイヤーにはクラシックのレコードが載っている。ずいぶん散らかってるのは大学時代の寮を思い出す。このラジオは俺が生まれる前のものだろう。壁のライフルは本物か。こいつは狩りが好きなんだな。ソフィーが見たらカンカンに怒るぞ。さて、ここか。開いた。お、なんか閉まったぞ。I'd hardly taken a step forward when I heard the door close behind me. When I turned around, the door wasn't there anymore. And all that was left of it was a strange shadow on the wall. I searched. I despaired. And I screamed until my throat began to burn. The candles started to run out, as did the batteries in my torch. From within the most suffocating darkness,
The hours went by until turning into days, and I began to fall in and out of a restless sleep. I would hear voices, sometimes right next to me, other times a few yards away. It seemed like they were coming from the other side of the wall. Desperate cries, howling in horror, and sometimes, the worst of all, a vast, oppressive silence would fall, seeming to emanate from everywhere and nowhere all at once. There was nobody there, just hallucinations, nightmares, black nothingness, and the song from that music box. Trapped in this impossible place, I wondered if I was going to die there. Etienne, do you have any news on Daniel yet? Oh, Sophie. No. We've been calling him at home all day, but there's no response. Do you know if he's got a mobile phone? No, I don't think so. And if he does, he doesn't tend to keep it on him. Oh, man. I think I should pass by the Husher place when I leave, just to see if they know anything. Husher the writer? Your client? Yeah. I sent Daniel over there on Friday, and I haven't heard from him since. What's the address? I'm going to stop by Daniel's place, and if I don't find him, I can go around and ask about him. The house on the outskirts of town, on Highway EB-15. Number 4, Abbott Thomas Road. It's a big house. Okay. I'm headed over. Call me if you find him. Of course. Same to you. これは？あ、こっからキャラを選べるんだね。ソフィー・ヴァンデネント。40歳。光源はろうそく。ソフィーは今までの人生で幾度もの試練に直面したが、いつも乗り越えてきた。この順応性の高さのおかげで、ダニエルとの波状した結婚生活に終止符を打つことができたんだろう。有名な画廊の経営者であるソフィーは現在、長年追求していた事業の成功を謳歌している。これに火をつけると気持ちが安らいで、周りが穏やかな雰囲気で満たされる、ソフィー。アロマキャンドルか。スピード、ステルス、体力、精神力、こういうのもあるんだね。エティエンヌ・バートランド、45歳、ライター。エティエンヌは自信に満ちた性格の叩き上げの人物である。ウェイク出版では営業部長を務めており、ダニエルの直属の上司にあたる。ダニエルは彼の個人秘書としての、職務上、使い走りのようなように扱われることもあったが、エティエンヌは次第に大きな仕事を任せるようになっている。互いに仕事の不平をぶつけ合う一方で認め合い、公私ともに仲の良い友人となっている。二人とも認めたがらないだろうが、大事なことは必ず書き留めておくこと、それが記憶力の秘訣だ。お、まだいるぞ。アレクサンダー・ラスキン、59歳、光源はろうそく。アレクサンダーと妻のマーシャは、作家のセバスチャン・P・ハッシャーの邸宅で住み込みで働いている使用人。あ、使用人の人なんだね。多くの家事や雑務をこなす一方で、子供たちの世話も行っている。ロシア出身で、謙虚な、キリスト教徒であるこの夫婦は、80年代初頭にヨーロッパに、移住してきた。その理由となった謎めいた過去について、アレクサンダーは滅多に話さない。金属製のスキットル、お酒入ってるやつか。危険な状況では一気に酒を煽ると不安が消し飛ぶ。わしは今までずっとそうしてきた。アレクサンダー、精神力は弱いけどな、体力はある。で、アリーナ・ラモス、32歳、懐中電灯。アリーナは情熱的で勤勉な性格で、何にでも本気で取り組むタイプだ。明るくて元気がよく、より良い人生を求めて妹と世界各地を、旅してきた。いいね、俺もそうしたいんだけどな。アリーナは現在モノリスセキュリティで電気技師として勤めており、高い技能を持つ技術サポートチームの一員として、富裕層の顧客の対象とする、ハイエンドなホームセキュリティシステムの整備を担当している。トランシーバー、
なんか調子おかしいの。変な雑音ばかり拾っちゃうんだ、アリーナ。ああ、この人たち4人の中から選んでプレイするんだね。では、今回はここまでにしたいと思います。面白かったら高評価とまたチャンネル登録お願いします。では、また次のソングオブホラーでお会いしましょう。ゲリバンでした。また会おう。